Ia au a sara tale ga ni gole cava, da na dau veitalanoa tiko kina na veitaledi eso, e? Kakua ni gole tani, qo tale ga e dua na kena gauna vinaka era na dau vata tiko kina na siga levu vinaka nikua. Ia, katokatoni. Na vakalevu sara. Koya gona na vakamacalataki kemuni mada vei ira na dau ni vakarorogo, vei ira na sarasara tale tiko ga mai ena siga levu nikua. Vinaka, ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai na siga levu siga nikua. Na yacaqu ga o Noa Rokatabu Ivalu. Au cauravou ni koro o Korovou mai Navua kece, na yasana vakaturaga ni Tasiri. Sa dina, ia vei kemuni na dau vata tiko mai, era cauravou ni Navua kece, lewe ni koro vakaturaga mai na Korovou, mai Navua kece, na iTasiri ena siga vinaka nikua. Turaga, tou talanoataka mada Waisasa Brothers. Na yaca ni nomuni matasere? Rogo ena koro. Koya. Dua tale beka ga na sa matasere rogo tale tiko ga mai na Sema vata tiko ga qo. Io, keitou tekivutaka mai, keitou le lima. Le lima, keitou tekivutaka mai na matasere ya. Koya. Cici tiko mai na matasere ya, yaco na gauna sa mai veitalatala na. Koya yacana kina Waisasa. Na Waisasa Brothers. Dau levu era dau vakatokayacataka na cava qo, na nodra matasere, e tiko tale ga kina na itukuni. Io. Ni talanoataka mada na. Na dela, io. Au vakatokayacataka na matasere ya vaka na delana. Oi, Waisasa. Io. Na sega, o au taudua ga. Oi, na nomuni sere taudua ga o kemuni qo? Taudua ga, au katona taudua ga. Qo keirau sa tekivu toso tiko kei ko gone vei au. O, totoka. Io. Ni a sa katona kina na Vua ni Sasaga. Na Vua ni Sasaga au katona na 2023. Oi, sa balavu sara. Kena sere e dua na gone ni Kalabu. Keitou tu wavoki vata ga i Suva. Koya. Yaco na gauna donu mai koya na madigi me gole i tai. Sa dina. Sa qai mani vekerea mai o koya na sere ya me vakananumi tu ni gauna. Ia, dina sara. Me gauna e lesu mai kina i Viti me vakarogoca, vakananuma tale na gauna ko e kacivi kina. Matai ni gauna me butuka kina na tai ni kadua ni noda vuravura. Sa dina. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na dau vata tiko mai, qai mai sa dua na gauna balavu ya. Oti e cava e dua na ka, mai balavu sara. Mai sega ni cegu na noqu, au sa vola sere tiko ga, au qirita, au katona tiko ga va na talevoni. Sa mani me kena matanicagi beka qo me sa na, qo na sere. Talanoataka mada. Qo na talanoa ga ni sere kei dua ga na noqu momo mai na koro. Koya. Se bula tiko o momo? Se bula tiko. Bula vinaka momo. Sema sara tiko na gauna qo mai Niusiladi. O, sa dina. Vakabula tiko Niusiladi. Naka. Sere qo me votai vakabibi vei kemudou na vakarorogo tiko mai na siga levu nikua. Kena sere o koya, na sere tale ga ni sasaga. Sa dina. Vata ga na sere i liu ko na Vua ni Sasaga na. Koya. Sasaga ga, na lai donumaki tale na madigi na lako i gole i Niusiladi. I Niusiladi. Mani kerea tale ga o koya me buli tale tu ga na dua na kena sere me tale mai kina i Viti me na lesu tale na veidalo. Sa lagati tu koya, sega, o yau sa lai butuka. Au sa lai butuka mai na vuravura. Ia vei kemuni na veiwekani dau vata tiko ena siga levu vinaka nikua. Turaga tau, na kena qo a bau lade cake sara tale ga o koya ena digidigi damuni ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM, Au Tagica. Me ra na qai rogoca na wekadaru ena siga levu. Buli sere tiko. Mani kerea o koya vei au, kerekere, bulia mada dua na sere kei tinaqu. Ni o koya sara ga na nona gone ni toko sara ga na loma ni vuvale ko na cauravou. Au vakabula tiko yani vei na cauravou ko au bulia na sere kei tinana na siga levu nikua, mata sini me balolo tale tu ga ni o ka na ratou vakananuma tu. Na vakalevu sara, turaga tau, bera ni daru na, datou na rogoca na sere. Na via vica tale mata ilawalawa vei kemuni na turaga kei na marama, Waisasa Brothers. Ena siga vinaka nidai, na veiliutaki maqosa nei, cei tale na yacamuni? Noa Rokatabu. Noa, ena siga levu vinaka nikua. Rogoca mada na kena qo. Au Tagica. Ena Viti FM. Ia sa dei na sala ni kakaburaki ena Viti FM na Domomu na e Voqa Yawa. Kila na cava na gauna dau vakananuma kina e mosi sara ga. Rogoci rawa tiko vei keda na siga levu nikua na Waisasa Brothers, Au Tagica. Qai sema tiko mai na sala ni kakaburaki ena Viti FM ena kena dau rogoci tiko ena veisiga kece sara. Vinaka vakalevu sara turaga tau. Ni qai vakacegu vinaka, nanamaki tale tiko ga ena vuku ni nomuni katokatoni ka tarava. Vinaka vakalevu sara tale ga vei kemuni na sema tiko mai ena sala ni kakaburaki ena Viti FM.